nii, näita kui järsk on. Seda on nagu kuradi seinas kõnnid alla. Oh! Ja läheb ja läheb ja läheb ja läheb ja läheb. No, teid sa perses, no. Videost ei saa aru, et on järsk. On järsk. Üles on siit vihma, üles on vihma ikka väga paha tulla. No ma arvan alla on ka, kui vintsi külge. Ainult talli ralli. Ja mäed on ju, haidi. Paar sada meetrit. Kõrguste vahekaarti järgi 270 meetrit. Aga viis mändab kõigepealt siit üles saama, see talli kuul kinni parem. Truganemist probleema. Vintsi otsas, mäest alla. Sõidab. Aja, aja. Uks on veits lömmis. Mis asja, tahavad penalti võtta ja... Siit läheb järsult alla. No puud üvi näha, see on nagu... Läheb alla otse ja siin on kaljud. Proovivad vintsida nüüd. Suured palgid ees. Autod on seal üleval. Ka ei saa peale. Teine auto on seal. Ja proovib võibolla siit kivi ja vahelt niimoodi sinna ülesse. Ja siis alla laskuda. Siit nii. Läheb mingi 8 meetrit otse alla. Kordanil on üks vintsi nöör on kinnitatud sinna puu külge. Teine on seal, kus joel on. Joel üritab nagu kalju kitsmäest alla minna. Nii teemast tingule. Okay.
Joj, se filmit va? Joo, sit ei saa. Täitsa vittus, kuradi. Jala on raske alla tulla siit. Mida? Jah. Anci, jo te pámi zúhaš, te ket krot týram, ve to kon sem a vem overučím. Joelile saaks praegu kaela kusta. Tire, che rade hier tankas. Tagarat. Tu opolo idi po primi, sa te gno zadnji vin. Ne vin vincis. Ja, ja. Moj pano. Okej, robi makni se onda. A? Makni se ja. Čekaj da se traži. Hajde. Op, ja vojta. Povuti se preko čoka. Moraš proći ovo. Jageno, perfekt, perfekt. Ok. Perfekt. Dobar. Perfekt, javoj. Ok, stop, hop, hop, stop. Odkačemo i zagurtmo. Ota veidi. Aikä
dole. Zadnji vinč te održi. Am stat uit la ceas, când ajunge primul concurent la tine și să-mi transmit. Mulțumesc! Ja tulevad, tulevad sealt ülevalt. Laskumine. Tulevad alla, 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 alla. Nii. Kuradi järgi, põõsaste vahel, noh. Kallak on siuke. Ja opa, ülesse. Tühjel pool on kaljud. Sein. Ja nii läheb alla. Suurada. Ops, üles. Noh. Päris hullu nul... Ai, tuleb, tuleb! Tõmmaku esimesega nii! Võli surve on kõva pahast niimoodi, jah? Jah. Tõmmab esimesega kohe ennast sirgu. Ei veel... Ei mitte. Driftib. Ja nüüd kõik korrasi kukkus, on mihti seda. Ei, taga vints hoiab, ma arvan. Rippu. Rippu, jah. Olemas. Korralik, noh. Ilusti tuli, noh. Kirge sillaga. Jah. Jah, see on üks kuu pole ibe, see oleks ibe alas. See vaid, pagnaadid. Oot, lähme nendega koos, noh. No, mõisid, kui saab keeskul kõndida, siis me näeme neid auke. Come on, come on, come on. Teised on seal üleval. Ei paista hästi. Laba ainult, laba! Ei, siin autod ei raja päris heaks juba. Mhm. Laseme selle kõige. Vaata, kuidas see tuleb? Oot.
Kinni. Siit on hea vaadata küll. Joonas, otsid puuki jälle või? Mitu puuki leidsid? Opa! Tehke pilti, saadki sinna. Turn the other way! Pööra kui teisele poole saaks, või? Tegid pildi või? Pangu taga vints teisele poole tuleks, noh. Kaardil veel on veits kuredi võhk väljas. Saatsid pilli jah? Saatsid pilli ka või? Joonas jah? Joonas, saada neile pilt Vesarisse. Proovad. Jaa.
Malas, no, no, como acá. Jälle taga vintsiga või? Praegu on tund aega laskutud. Tund aega on laskutud seda mingit 200 meetrit. Aidu tuleb tagant. Palli pole vaja muidugi. Vintsi ja labal. Vintsi ja labal. Treba li možda ovo odsjeći?
väga hull. Kalju kits, sest on Eesti kalju kits. Adventure track. Okay, help us a little bit. Come on, David. Okay.